Obotuko no bwe 20 asomotio nyiga okianda mwako iga bwe chiri bubere 20 na isano andonsi aso gotubwatere kuru mwancho murigeria na gukwandire amaiga mange no gusaba kwanenga ritukeriga ria Jumamosi rituko rie sabato ria nyara ko bari gukwira senchirerengia na bego kwa bere go kwegokia nemerobero ya gendrira sembeo yen soko TV asenchira ya bene bonongo kwarigania asemesa yamaye kuru ensoko ensa eyamo obotuko bigato sangaso bwamo kumanyanara ria ya aenekiwe aseritukeriga kuru chingongo inye chiensero ngoro gusi kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira, kaunti chonse 45 na ibere asensi ya Kenya. Nchenkuru kwa Clinton Ondigi, Brian Achaka, Felistas Kabendi, Director Zaki Kenya, obotuko bwada na bagochia kwa neke buna amaliogine chipicha ngochare asenchirenge. Mwancho murigere nyora amaya igakuru ensoko na boko ya bwateria wetera semitandao yaito yekerero ya Facebook na YouTube buna ensoko TV. Tusange kurbono wika omwerio. Ama yakuru ensoko ensemo achakire bono. Karibu sana mwanchumo rigereria bono amaya kuruensoko botuko bwarero tugochaka no roboti rugo ichania kuruase hekenyoro ekemoime ye ward ya Basi Central ebunge ya Bobasi ase county ya Kisii asomo sao yomo anyara ko bakago sambwa goika gukwa aseke yabanyakenyoro babwato bororo bonge bagotebanga nigo ekagero mu muroyo niganyara to baga ko muitatatu mwabo botuko bogo kirarera senchera yo kumwa komoro akanyara ko bakago siro bogima bwaya muri kito Dominic Onderi no roboti rwa senchera yo bwikira Umusayo masirita enokuba yo yene kyo gwitatatu mwabo botuko bogo kirarero nigasambwa n'abantu yakenyora babwato bororo bonge mekenyoro kyaina ni ward ya Basi Central bunge ya Bobasi county ya Kisii mokagero ni gakagere ko mwitatu mwabona maiga yakomyo kibali bonsi bachite ko mokonya maiga yare ko mu misa igendo kirira mugaka James Ongori gusiria obugima bwae kwamanye na endugu yao wayo mwitire amatebi yayo nabwate sim nachaka kurigibona nakera muka umurumi ntogo nte yayo Ongori okure muchama okoreki muchama mwitire amwitete maragoba no ari nsaiga na muchama bwatirwa okoreki osambiru ogwaya muchama narite ogwayo mwitire no ari nyumba yaika saa 10 nasamba manyinga natirira rikuriria muino natabia mwana ndo muro boka toende tero gusangori nachita gaswa nyumba twatira no muro rin saa 10 chire twamanya konyoro mugakori arisi twamubegete no akwirite bono nachaka gukura egento kiambura ngokora abanyakenyoro bacha bangaso bonge bamurigiri kigoti ekikoeta oborire bachire na gumuna bachi kumubwatera gosimbuke mweri ngumbu nande bamuira ni bacha kumusambira omuchionde muina abonyangande igo nere nakwete matukaya naera bakiasere to gosi akaimo kine kwere nde nebirenga ko tebiri ready made kolenga mwabinyore mesa no bireyo igo tegete kuruga amate yo mokagero nigo yene kebuna etari ntunde ntangani yo mokagero okore kenga bunekeiga asebate buna nigo aitete mu muro mwabo goika ogokwa emyaka itaragende menge waya no mubura buru na iteto mugako mwabo omwana mwabo gaiga kamutunya gachiato asabaringe gasi akamoita bakayegerera waya ya no rumwite terendo wayo bweni lakini ukure nchirende nga kumbega muitna rumwite tenda samukoneto waya mwana uri mwabagako waya gachaga iga waya buno umwana mwabagotinde ku waya nwara igaragerite kabisa mwana ali agachaga tu ukwana na mamu abo mokagero yo nigo ene kebona nigo mu muro yamwagete na gototebya amange buna abeire okuburabura asenka yabo maigere eria kabere agachaka goito mwana omumuro no omonyene maatega mwana uja gasomanya bisase 12 na inje nari narwete nyagitari mogoroba ngo mokani obwaya tiga koimokia sari wako mwana bw'omuntu tiga ise nabwate ise nangina tiga bache kumuita akamwake beti omotu kamwake benji gari kere akamubutori biboko bibere nkaimoka kurwari sinaraire kero naimoka kurwa sinaraire nariabuneto okwenderi isoro bisieririe kwenderie dio botandare akambutori gaki akambutori bakanga mataimu na naisanekire bono kwangitire
Paka akabuna okoboko kobunegete korwa omotienyi osaba amauga aya agataro konsi bono nabo mbwate obokong'u na omwana oyi bono nsinyugweitera inche nabo nkomorora lakini nabo omoroche paka bono achete koimokia ekisa yogoita tata omwabo abanyanyimbo igo baikirana asaya igana kurusia emebere ase bono iga eamatiga yarure ogosaba okoiga nande nyoro okobwa ntwatagete agende mocheri etwatagete bamote serikali tomotigere tomotindeke bono iga togenderera emeroberi endugu yane ntwabwate bina bakomoira tochigochaka ebina ekogera oyo omoitete okure nera serikali tigetokonya nonye mambia omomura oyi acha atinde kumambia negekore kiogoichania kera bono amagima abere anyako bakausirigwa ase nkeiga ase abanto bonsi banyako bagusaba nyako bagukwana ekera amang'ana ase chinga chiabo rigokenania ebikore binga bine biga kuripoti gesen kiao nambe mogi nsoko TV kurugaiga ase kenyo kinani kigotoka gaiga ase ward ya ba Central bunge ya Babasi county ya Kisii Eritrean Dominic Onderi Nyabuto tuguska bosio mwanchumo rigereria nigo bono muwaziri omokoro Muske Fred Matiang'i muno mugavana bwa county ya Kisii Paul Simbarati bombera nase kanisa ya Nyamache Main SDA abarayabu nigo bono banyare ko baba gukwandra ande mono hukuganya ukororo gukwenekiwa siasa chio morembe ase orogongo rwa Gusii. Dr. Fred Matiang'i hoyu naende hukoria ekirugo kyobora ibwense ya Kenya so mwaka 2027 nigo bono anyara ko baka gwikira na senseme yubune nchira emoyo gokonya na gusira ekanisa yo gokorogo sangiriria gukwenekia magacho ekanisa yo bagukwana na begeno bekanisa yo nigo bono Muske Matiang'i hamwe no mugavana Arati basabire habara igokora siasa chio botoereru ase atebire bono nigo emirobiro yonsi ebwente kubekwa teneni yokoria kumusira ase ganga ya yokorigia ekirugo kyobora ibwense murikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchira wikirana abarai korwa sorogongo rwa Gusii nigo baikirana ase kanisa ya Nyamache Main gotoka ase ward ya Central ensemo ya bunge ya Babasi county ya Kisii abwase bache koyesira aso gosangiriria gokwaga kanisa iyo ati abarai bali baikirana ase kanisa iyo no mugavana bwa county ya Kisii Muske Paul Simbarati oyo kabero muwaziri w'obolendi bw'emense ya Kenya Muske Dr. Fred Matiang'i oyo boigo obekire ganga ya yenene yogochokobolia kero kyobora ibwense ya Kenya umwaka wa 2025 bere amana baraibande kurwase county ya Nyamira kanisa no nagotebiri na changa so korro boene tiga tosike kanisa ane tosike Nyasaye tato ito totonge tenero manne ko bwa kendi gyonsi na enkuba boli moicholia masabo ande ntait ko bakirambia mono ekiagera abange baino batusabire especially ekana so etobise myaka 3 bona okwana aso musangerekano yo bwabegeno bekanisa ya SDA nigo Matiang'i asabira abarai bonsi bagusii koraria abomo na kubwaterana ase sabalia yo koriyo oborai bwense ya Kenya baminto banyamache n'abantu baminto mwensi morega onyembo basi ngima tingo cha konyora ibagarera kwanekero omonto basiga lakini nko bakerambu ya mono asama sabaino na asengejo ya support ya ino nebinto byonsi mwatenene naintu naenda asengejo osaba kwaino Nyasaye atolendire totenene tolibunaiga ganko basaba kamoranje onye tokoriyo bwagambi no tokoriye binte biritangani kabisa tosabe Nyasaye atoraye neindo gwanja kwa Nyasaye gokoreke omugavana Simbarati nere niga bekatene nibunani gale magega ya Matiang'i elego sire ganga yayo koriyo oborai bwense ya Kenya kurende osababu na bamwanchere akore mirimo ne serikali enene ase myake yebere tigarete elekoreta magenderero ase county iyo naintu negesaku ntobwenrete koba ase serikali yense ase ekeke kubarwa bono de mate onye project nere bono de basho somo gusibensial onye project nere ya Simba intuna boto kwenye bwata ne project ko Fred Okengo Matiang'i kwenye tarande nero lakini kingende togotara manyanga njene gavana ya Kisii eserikali etogwa kanebango toko nywalibaga asi toko nyarango etatole na Ruto tumwake no enengeta tolete amaliga iga tokole boigo nonyana boni gamukane Matiang'i bunatike bali bakoriye birogo ao beligeri barabuboka natali okomusigu na nase gotiaye ekiane nake kiaretire siasa yokoramana abwasate babuna kero yomo akore mirimo yaye yabene yokomusira Matiang'i eliabe president that abantu mbaroro baragani
baimuki barore ng'aki bawetana n'abantu baitu abantu abonsi bategerere bategerere igungi bagokwana tiabakoretere ekura nande mbakobeka gusi muwanja bwe bono niko yatigera asabara ibonsi bali bakorigie ebirogo kweneke buna kubirige barahe asobotwereru na gwetenga kurwaza siasa chokoramana n'ekisegi inkoripoteria Ensoko TV kurwa Nyamache ensemo y'ebunge ya Bobasi county ya Kisii Letariane Wycliffe Orenge tuguska busio mwancho murigeri ase county ya Nyamira totigarita ase engane iyo ya siasa niko bonega tia bara ikuru ase county iyo bakuragwa muno yo kurigie kirogo kyo governor engineer James Kemoni niko bono hasobomo banyariko bakoene kyabuna ama no mokonyo mu governor we county iyo Dr. James Gesami no yo kurigie kirogo kyo senator engineer Adams Mochenwa niko bono baichanire ogotaboro kwa magendro inse serikali ya county ya bono ya Nyamira bagukwana samatanga ya mohime ya Gyanchore yura se bunge ya West Mugirango litukoria rero niko bono basabiro mugusi kubwate bibande erigo cyo komusira Dr. Fred Matiang'i ase ganga ya yego chakoria uburaibu enso murikito Steven Nyariki na robotio Ekirego si yegendrete gotiere amatimo nabayigo kuyarigania soba choribwa 2027 uyo koriye kirego kyo gavana Nyamira Moske James Ongera Kemoni ligagendere niganga yokoraga county ya Nyamira sogosinyo gwikirania meremo egento gyasewa no mokonyi ibo mu gavana Nyamira Dr. James Gesami boigo yokoriye kirego kyo senator Nyamira Adams Mochenwa ligaichane irogo tabo gwechichiro asensemo yabo gichora oyunga kiale mwanyo w'abantu baya baratokonye particularly Nyamira yeito tigamana yoraria beru biere usira bera biya lakini Nyamira nere bwate ndagira yonsi egocha egwangesima ekogenda ligoma ekonderewe nengagere kamo nere mane che nene Nyamira okorera mango tali uborai nabo uborai mwanga bora bubya ko uborai bokare isiko tolengere ligo chibosio tokolege sokera tokonyo uborai boira ne West Mugirango ngwatene na wateba naye chairman y'abana biashara legente kenene mono gwikuru mugabana Nyaribwange gatiye rolia ya moyo go senator ne ya oversight ugitoreye nereka award ebwata chikura chini lakini agaroko lile bokichole ngima there is no functional market mubwate chire kolegas nyamatoki moina igero obusaigo gokogenda makairo igero obusaigo gokogenda Kiambe igero obusaigo etiri ere under county government bagokwana samatanga yamo hasigeti ya Gyanchore yegotoka imea West Mugirango nigo abaraya bukobomo basabiro mugusi kuireke bande nabayigo komo sira Dr. Fred Matiang'i asekero kyoborai bwense mwanyagetinge turushi bono agutora abagusi bali turwete Kisii na Nyamira nigo ikaranse nyombe yemo nitutosiro yoito nitutoroka nebiya nale kubasaba abantu bambi TGNC aba muraba ikire n'abasaye bali bayikire myaka 16 gochi igoro netaba 18 injiwa ali Nyamira ekebande furi nondoro tobakonye mu bwate bibande ninta getenga mwenzi bali mutara kwata kikura mu bwate kikura cyeyo there is no uyora cyo mu ambye muya uzobe ko mu ambye mube ekeruka bwate kikura Moske Kemoni nigendra neganga yogoncho kanasa chikanisa ao anemono ase kanisa ya Bosiango neria ibucha kwene kinga kosabara umunyamira kiragwa kekura gochora abarayi bare na maroro Segera abarayi baito dizinto tomoro moroke amatwage bayo amatara omoto para kuki wakwenda tesoriro omoto mutiare Steven
Nyariki Mbonde, Ensoko TV, Nyamira. Biamono murikito Steven Nyariki embunde na roboti rwa senchero bwike no mwanchu murigeria tugutigana na yaringete siasa tukwira na bono ase county ya Kisii ase roboti rwikiriro kyobokonyi ase amateyemo kurwa ase kenyoro kyabokoma kyotoke ward ya Riana ebunge ya Bonchari ase county ya Kisii banyarre huwe sokia na koyesaba serikali na boiga barai bari no gwanchoku ya gwe sona nigati eliko bakonya gwakane bill ya nyagitari hari ase nyagitari ya Kenyatta mucho Nairobi abege bill yenkendo asumu murobo Alex Angwenyi oyo beire ase nkendo ya ase kyo mwaka oyo wikabonoiga Caroline Mausa na atarere nkeyo nabono twariganya robot rukubwate Family yo mongina Agnes Keruboni go yesokirie eligo sababu konyi kurwa se serikali na baigo abasamaria baya eliko mokonya koyoreta omoberebu mwana ye Alex Angwenyi kurwa se nkendu ya City Mortuary gotoka alia se county ya Nairobi uyo nyarete ko bakago sirio bugima bwaye omwaka 2024 kubotekana neke bagoteba bunano mu basokano bwepara korororo 2023 yengima ogwekaririe gochikoyara togochaka 2024 agacha Nairobi akabera Nairobi asegeta asa keiga ase mitinye 3 akang'anya kurwa akagenda asa ng'ao eligati abungu gwasiriana tu arenge elia kung'anya esimi yabete gosira ntuchiti kugwasiriana buya elia achira asa ng'ao baada ya mitinye yarire elia gocha kung'akera agantebine esimi ya musirireti arafu 2024 iyo twango gwasiriana ore Nairobi abu asa jeta asa kabiro gokora kibarua ngetie step kunya gwake simi komurigia naro yo maete gasi abu asa renge asa kabira ari gokora kirango muboria agante ya Alex igachi asogete korokana asa ng'achete kibarua no ari moya ari tokumia ekaba 2024 yengi makonya konte bigo ngendete kumurigia mpaka mwako iyo kaera akonya konte ngano ari moya ari tu inte bimba bikore tange ko siongoro kana nga matuka 3 itukoria ga 3 bono nari bate biri koru mocheri abu ko bate bina bagenda nyagitari kwanza asaru ari tibikiagereria atume tutakwete immediately na irete atume tu saa 9 yeli mambi akarusiwe para abu saa 9 na saa 12 na nusu akairu Kenyatta na korretu sachari na bikere tu moika na bintu binge ba mokorereta asiri tukeri elimo lakini mbakonya bugima bwaya akabogosira Bono nige familia ya Alex Angwenyi yasokire na gusaba bokonyi kurwa se serikali enyare ko bakwegwe swanania na baigo ko bakonya gwakanera ebiri ya nyagitari na baige ya mochari eyo gendrete ko bagego kinali tuko cia serinde eri banyare ko bakomoreta nkana komwenia ubaire suboigo bakabori ebiri ya nyagitari yo kanyuma batarachi kuburi ya mochel nyagitari bagatebu ebiri nigere siringi 1,123,580 ine ya nyagitari yoka kera baira na rende kiagera baru batagete komanya ati babwate pesa bakaira na gocha mocheri na baru baka elimbararo mubiri kiagera babwate pesa mocheri bakabate bintu ko basabu anye mubwate pesa mo gwakana kwetoro mukungu iyo mba minanete arafu bakaba hesabu ya kururi tukeri abegetwe mpaka ri tukeri omugambia gocha kurwa report ekiarenge siringi 210 akamanya gotebi gonya kogendera komenta gochiabu ri tukeri siringi 470 bono ekine kireke kocha kenene kegere tumubiro yo taraika ikiagera nche buna mama mwa Alex tindi ne kirenda oni gosenda akorerera afinyare kwariga ni mubiro yo nyare goikaga ono go saba bari babwato mo bugwanja bankonye namono bari barai gose bari bakuborio borai na serikali basoeme banyare gonkonye mubiro yo ika kiagera kiratu metu tingomanya gari ya mutu mete na nditi tingonyara konyifuatira gochikonyirigi kiagera tinye manyeti na boto ijane tumune kenyoro one tukumeti
bono naende togosaba serikali yitu ya Kenya kamoranje mwagotokonya ase ekemira kia omogusi momaete monto itu tagotinde gusiko no mongi noyo ondo ande twande tong'oi tomotinde katigo mochioe egento nari gosaba ngeri ng'omongi no nabwate mechande menge sana korwa igwete ng'omwana oyo osirobere mochari omwaka oyo omona ebiri ere igoro mono ebiri konyoberere nyagitari nare ebiri konyachire igoro omongi no yatakeire ang'eri 450 chirete 500 echiatatware so ngosaba abarayi baito simore morayi oito omo MCA omwando omo bungo ito njoke seneta ya ito nyonka no muri na governor ito simbarati ne women rebudonya moiche iga mokonyo mongino yekiagera omongino yo korodi ngani ria jete omotinyo mogimo nkoero gochi omwana oye ni gasire to mwako mogimo eri ebiri achire igoro baterenga goikia ebiri akanu omwana oye amayakore tukaigo mumuro yo amanya kwenu bono nige familia ya Alex Angwenyi yasokire na gusaba obokonyi korwa ase serikali enyare ko bakwegwe oswanania nabaigo ko bakonya gwakanera ebiri ya nyagitari nabaige ya mochari eyo egenderete ko bagego kinari tuko gochi aserinde eri banyare ko bakomoreta nkana komwenia Inko reporter ya Ensoko TV korwa ase kenyoro kiabo kome kikegotoka ime ward ya Riana ebunge ya Bonchari county ya Kisii erietaria ne Mausa Caroline wanchumurigeria oroboti uru ruaye Caroline Mausa kurwa ase bunge ya Bonchari county ya Kisii no tukwira mutumuko mutanganiga igasama ye kurwa Ensoko ensa eyamobutko bwarero toskare togoso nsemo ya kabere studio turasiume chiduka kitokorena tugandira kumanya mange ayo ene kiweri tukoriare Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi abakoro nigo batebeteiga asogukwera maigare enjera yaye ninki aso omonto agoche gukwera na agosanira kogende kiagera na abwata maiga ko na abe araito bosa igo Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo choke birigo nabo iga somo chunyamira gusa twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye nongani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chigwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ageteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 0757331085 Kusitulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com Samalieta ngoro kwa Jackson Omae Yoando mwalimu Mokonyi deputy principal at the college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba
is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riathi Rimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguriole bintu byekerero bune simi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asilinjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi asiliguli uraikeri. Nigo tukutukanye mucyunyamira no bokorera bwito no bwokobokera. Twakirisi mese namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibyo mucyunyamira mwesi mwariganirwa. Nuga nitisukuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere sukuru yawo emirulito nige kugenda n'amaganio a CBE nguruturo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibulinko bakiramya mwana asaba no muko na turetera. Ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library. Na environment ya skuru baga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakirisimya namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Mancho murigeria karibu sana naenda sense mega ya kabere ya mayakuru ensoke ensemo obutkobiga mbiyamana soko gendra gotubwateria nabono togos kabosyo to endrego kumanya aya akobwatia nabono roboti rokobwatia umurai bwense ya Kenya muske William Ruto ritkoria rero ni gaikira na sensemo ya Ukambani county ya Machakos asomo igabwe kanisa asibo igaro tutamagendro au na kubasababa na nchi kurwa sechi nsemejo kubwate sia serikali yae erikoriya goikirania obuya bwensi harakati hii tulikuwa na wengine huko katikati, wakati tunapanga mambo ya Ukambani wanajaribu kunizuia kusema hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, wachana na hawa. Mimi nikawaambia serikali mimi nayoendesha ni ya Wakenya, na mimi nimechaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura, na Kenya itaendelea kwa taratibu hiyo ya kwamba kuna mengi makubwa zaidi yanawezekana kwa Kenya tukiwa na mpango na tukiwa na umoja. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani. Nyinyi mnanielewa? Yes. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu, si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga maana. Hiyo inaitwa nini? You have planted a seed of wealth
in Mitaboni and Machakos County at large. May the Almighty God shower more blessings upon your life and that of your family. Your Excellency, you have shown us much love and care for your people by touching us with your presence today. Tumurigeria tutigarita soro ngoruo rwense moya ukambani obamo bukwamiria serikali meyense nigo bono bamochire oburai bwayo Muske William Ruto hasoko eneki wa kobukurumi abwigo burai butari obuya okwana somo igabwe kanisa ya Calvary Christian Church me Machakos bakoragwamo n'umurai w'ikema kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nigo bono basabira bananchi kubwata ebibanda sobonge erigo cyakwanekia ngokora bara monchoreria asoburai bosyo bwechikura chinene mwaka bwechirubere 2022. Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wa kutoka eneo hili awapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House, wakae na yeye kando pale, waambiwe nendeni muka convince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye. Wasiharibu wakati wao na wachunge heshima. Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano sema wewe Rigiji kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo. Tunasikiza anasema hiyo uongo bado tutosha ongeza. Sasa hiyo akili mimi sina. Rais wa nchi kusimama aseme eti viongozi wa Ukambani hawataki maendeleo. Huo ni uongo, si uongo? Si mnataka maendeleo? Si mna haki kupata maendeleo? Si mnalipa ushuru hapa Machakos? Maendeleo kuja hapa Machakos si lazima eti kiongozi wenu Kalonzo Musyoka aenda apigie William Ruto magoti. Sio eti governors wenu, viongozi wenu wa bunge waende kwenye ikulu wapewe 10,000 waombe maendeleo. It is their right. Nataka tuambie bwana Ruto, stop this bribery. Hiyo propaganda, Kalonzo will never join you. Kalonzo watasimama na wananchi. Hiyo propaganda imeenea sana kwa mitandao ya kwamba fulani na fulani wanazungumza. Kalonzo hajawahi kuzungumza na mtu yote. Wacha niwaambie authoritatively, Kalonzo hajawahi kuzungumza na mtu yote na hata hawahi kuzungumza na mtu yote, sababu yeye yuko hapa kukomboa Kenya. Ndio ile ya kusema one term iwezekane kupitia kwa kura. Na vijana wetu ujue baada ya presiding officer, deputy presiding officer, ile clerk number 1 to clerk number 6 ni Gen Z. Kwa hivyo Gen Z huwezi andikwa na ABC kama una kitambulisho na kama una kura. Siku ile huyo mtu anaitwa William Ruto alikuwa huko Mombasa. Nilisikia akisema viongozi wetu ati sijui tukitoa ile maneno yenye ameweka sisi ni wajinga. Mimi nikajiuliza, ni vizuri tu tuulizane maswali. Kati ya viongozi hawa na kiongozi anasema watu walimchagua kura wapigwe risasi, ni nani ndio mjinga? Tuguska bosio mwanchumo rigereria monogerio monene we bunge enene Moses Wetangula nigo wana ichanire ebikore byo kondirigwa ko mwana munyaruka kwibwanchani asatebire niga serikali yabekire miroberio yogochia kurwania umuchando yo heyo kwenekia bana banyaruka nkomenya barasencherengia chinga kecho boigo nigo bona mwakire koko muraibwense Muske William Ruto asega siaga ndrete gokora hase asasabire abananchi bamweri bagarinde kwenekia bana nachiko ikirania chira chonsi chiri achagetie. Na hii ndio kazi pia rais anafanya. Si mnajua ameweka jopo ikiongozwa na aliyekuwa Deputy Chief Justice, msichana kutoka hapa kwetu anaitwa Dr. Nancy Baraza. Yeye anasimamia jopo ya kutafuta wale wahalifu ambao wanadanganya wasichana wadogo, wanaenda nao kwa lodging, badala ya kufanya mambo yaliyowapeleka wanawaua. Hiyo mambo lazima ikome. Na nyinyi mama, hiyo tunawaunga mkono kikamilifu.
Mambo ya mama ni kupenda, sio kupiga. Sisi tunataka Kenya ambayo viongozi wanaambia wananchi ni nini wanataka kuwafanyia. Wanakuja na mipango na sera. Hapana siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ambayo anataka kugawanya nchi yetu. Zamani zile hapa mpaka ya Pokot na Trans Nzoia tulikuwa na shida. Ng'ombe inapotea huku, inapatikana kule. Ng'ombe inapotea kule, inapatikana huku. Tukaketi na Bishop Crowley na huyu Moroto na wazee wengine. Tukasema hii mambo lazima ikome. Si tulikomesha? Sawa, hamazisha na kuwauliza mwaka wa 2027 tumetembea kule Kakamega, tumekuwa Ujaluoni, tumekuwa huko Nyeri, kila mahali watu wanaimba tu Ruto 10 bila break, Ruto 5 tena. Hapa mnasema nini? Mnasema nini? Hebu nione ishara ya tuta. Tukuska busio mwanchumo rigereria mwaziri omonene oyibo igotenete wizara ya mang'ana isiko yense Muske Musalia Mudavadi nigo aikiranira somo chio New York mense America erigo chia kumwarigania humurai bwense oyokagire goikirana sense meyo bunenchiremo yogo chia kuumirana baraibande ase umoiga bu kuumirana kwabo mobwechinse bose United Nations General Assembly entunde yemeronge 53 Ruto nigara chekora enkwana yaba Kenya asumo igoyo erigo kwandira emiroberio yo bwamate bwense ya Kenya amone chinse chinde. We are here because we expect President William Ruto, who is the head of our delegation, to arrive and steer Kenya's engagement within the UNGA framework. He'll be arriving on Sunday, and he is slated to give his address on the 24th in the morning. Other than that, he will also be involved in quite a number of sessions. These sessions include a high-level engagement on Haiti, where Kenya is going to co-host a high-level briefing with the United States on the Haiti question, where we are the lead nation in terms of the MSS mission. So it will be an opportunity for President William Ruto to give an overview of Kenya's experience on the ground. And as a country, we really benefit from these collaborations. Our people have benefited, especially the young people, on issues of jobs. There are talks on agreements to labor migration, and there will be discussions on those kind of issues to get opportunities for our people to get jobs in this country. We are also trying to see whether we can be able to talk to even university and academia who will be around. There will be many meetings. Issues on credit rating, which as it stands today is not favorable to countries such as Kenya. So as one of the champions of this agenda, it will be important for His Excellency President Ruto to come here and just profile those issues and speak to them. So his presence is being awaited here. People are looking forward to hear his voice about some of these issues, because he has been a consistent. Tukuskabusio mwanchu murigereria hapa bisaba nene kuruase ense ya Somalia nigo bana bakorege ikaraso mabogani yomo imyomo chu Nairobi ritukoria rero haseba kwanire chinchera au chirikira cheko bakonya ase ogokinia ebirengo byo bonchorria bwabo imense kokwana hasege karekyo nigo boigo barure esegeto ocha ase abasubati goesokia na gokora chigasi na boigo bonchorria bunenchire moyo gocha kwegendereria asamagima.
And the reason we have started the Somali CEO Summit was to bring the successful business owners to support the programs we have been doing for the past years, which is bringing the professional citizens and entrepreneurs. And most of the corporates who are coming in to bring in life to the corporate side of the Somali professionals. And we are glad we have many supporters and many sponsors who have came to support the program. In the capacity as the president of the we work with different African governments to promote the African Union Economic Secretary, and one of our key agendas is African Union. And so we are thrilled to know that the agenda is not just appropriating the African Union, but is moving the grassroots businesses, communities, and discussing with businesses and communities, and it's now going to the common wananchi, which is a very important for us to say. They can know that the blueprint is actually working for the continent, and with time, Africa will trade within itself and for ourselves, and we keep saying Africa for Africa. The idea for it is we want to ensure that these young women, these marginalized women, they have access to education, to computer, to phone, to anything that can be able to make money out of it. Because how we are moving forward in terms of technology, in terms of globalization is you can stay at home, but you can still do something to make money. Instead of you wondering, where is my next meal? How am I going to feed my kids? How will I move forward? You will be at home, taking care of your kids, at the same time be able to make money. And we understand our culture. Our culture is, it's not a culture where it can be able to say, Asmaha, you know what? Go to India, do your job, and be able to flourish. Most of the time is, you have a kid. Mwancho murigeria chidagika 45 chiabutokire igoro yensa eyamo ya bono butukono tuikira omwerio bwa mayakuru ensoke ensemo asobotko biga bwe 20 mutinyigano yo kianda umwako igano bwechiri bubere 25 ngo gwakira mbya mono asoko sangana intwe kora toga chagetoy kachinga kechiga abegonko bakira mbya mono habariki baito ba mangana banekia unanko yasangeria bara asenchire ngeri ndeto chiko yanyora asenchira yoboikira nubuna batambe chenkoro kwa Clinton Ndigi Brian Achaka nerorenge maiga yechi kamera Felistas Kabendi na boygo director Zaki Kenya kure studio ya kabere baine kia mario gingo chara senchire ngia twara obutukobya abego gendra kwegokia nemiroberio egendreta sembeo yen soko TV kure ndege korokanande chinsa isato mwanchu murigeria ninchikwera nagaiga semesa ya mayakuru ensoko chinsa isato tosange asenchira yoboikirano.